Diphu Karbi People Hall Taralangso along pini akimi auditorium hall kekim kerangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesompon abirta nangle. Diphu Karbi People Hall Taralangso along Karbi Youth Festival kapaman pon ahut adim aklong mesen nangji pu kamatha pen pini akimi auditorium hall kekim kerangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e sompon. Labangso auditorium hall lake 2500 seat capacity aphan lapen Chief Minister Special Package sika kuti 36 pensi kekim kerang patang ponpo pusi long-e kesom amei along pachini pon. Labangso amei along MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, EM lapen MAC atum, KCS ameiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Bidya Sing Rongpi lapen penang an kethe keding atum ta chetongdun. Labangso auditorium hall lake KYF Golden Jubilee katalonji aphrang kangpu pon longji aphan klem ponpo puta CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. Langso. এই ইয়াত প্ৰত্যেক বছৰে আমি ইয়াত cultural function এটা পাতি থাকোঁ, কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল। তাৰ কাৰণে আমি আলোচনা কৰিছোঁ ইয়াত MP ডাঙৰীয়া, MLA ডাঙৰীয়া আৰু KCS কমিটিটো আলোচনা কৰি ইয়াত অস্থায়ী এটা মানে পাৰ্মানেণ্ট এটা অডিটৰিয়াম হল লাগে। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, অনাৰেবল চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত আলোচনা কৰি স্পেচিয়েল পেকেজৰ জৰিয়তে আজি 2500 capacity amount হ'ব 36 ক্ৰ'ৰ অডিটৰিয়াম হলৰ ইয়াত আজি ইয়াত ঢালা স্থাপন কৰিছে আৰু লগতে ভূমি পূজনো কৰা হৈছে। 6 মাহৰ ভিতৰত এই অডিটৰিয়ামটো উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰক কৈছোঁ যে 6 মান্থছত এইটো ৰাইজক হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগে আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগে। ইয়াত চেণ্ট্ৰেল AC থাকিব, চাউণ্ড ছিষ্টেম থাকিব, কনফাৰেন্স ৰুম থাকিব, VIP launch থাকিব আৰু তাত ৱাছৰুমো, টয়লেট, যিটো গাৰ্ল আৰু বয়, সেই দুটা থাকিব আৰু জেনেৰেল টয়লেটো তাতে ইনক্লুড কৰা হ'ব আৰু তাত ভিজিটিং ৰুমো থাকিব আৰু ছিটিং ৰুম থাকিব। কেপাচিটিটো কিমান হ'ব, ছাৰ? 2500। আৰু 6 মাহৰ ভিতৰত এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ হেণ্ড অভাৰ। ছাৰ, এই কিবা নামাংকৰণ কৰিবনে এইটো? এতিয়ালৈকে কিবা? এতিয়ালৈকে আমি কৰা নাই, আমি আলোচনা কৰিম, নামাকৰণটো আমি কৰিম পিছত। চাৰচিং তেৰণ নামকৰণ হ'ব, যেতিয়া মোৰ হ'ব পাৰে, কিবা হ'ব পাৰে, আমি ইয়াৰ পিছত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সিদ্ধান্ত ল'ম। ছাৰ, যোৱাকালি আপোনালোকে সীমান্তৱৰ্তী এলেকা মুকলি কৰিছিলে, সেই সন্দৰ্ভত কিবা ক'ব নেকি? ক'লোতো, যোৱাকালিও ক'লো, এইটোতো আমাৰ যিটো নেকি সংবিধানত দিয়া হৈছে, কনষ্টিটিউশ্যন যিটো আমাক বাউণ্ডেৰীটো আমাক নটিফাইড বাউণ্ডেৰী দিয়া আছে 1951ত। সেই 1951ৰ মাটি যিটো কাৰ্বি আংলং আৰু অসমৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত, six schedule autonomous কাউন্সিলত যিটো দিয়া আছে, সেইটো মই সদায় কৈ আছোঁ, আগৰ পৰা কৈছোঁ, এতিয়াও কৈ আছোঁ আৰু ভৱিষ্যত কৈ থাকিম, যিটো আমি 1 ইঞ্চিও এইটো দিয়া নহয়। কিন্তু ছাৰ, কাৰণ যদি সেইটো নটিফাইড বাউণ্ডেৰী আছে আমাৰ, আৰু কিছুমানৰ জেগাত নেচাৰেল বাউণ্ডেৰীও আছে, তাতে নদী আছে, গতিকে সেই সীমাৰ কথাটো আমি কম্প্ৰমাইজ নকৰোঁ। আমাৰ যিটো কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা যিটো আমাক দিছে 1951ত, সেইমতে। Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen akemang. Dak Karbi Jutang ahemtunpi Taralangso along penang an kelun kekan kachepate ahongjai ke dolo. Ta Tanti Jai Yangse. Seta isi ahemtun nanglo labangso kachepate isi paman ponji aphan auditorium hall pusi pulo areng lo lam ke. Lasi neli ningkan 3 aphrang pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM kahai kachiningri. Si labangso kachiningri ateng pen pini an pen isi kepleng ason lo, pini an kan ke porjap pon longlo. Si non het CEM sir pen kepachini pon ateng abang ke isi Chief Minister ahin pen choningri special package kuti 36 atangka si dak padamji pu alam abang pen along parlo. Lapen ning thelo isi kemesen auditorium hall long ponpo. Lasi laso aphuthak neli Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akai Tuliram Ronghang pen chenglok alangli pen klem raprap kadokave Team Karbi Anglong aphan ning aklong pen kachoro pajir. Sir, ningkan ko-an angbongsi kepatangji pulo labangso auditorium hall? Neli ning hang ateng abangke non kevangji labangso Sertalin Karcho katalon ahut. Mane, ingpu pon long nangji. Ya, kamatha. Sir, ningkan isi angbong kepatangji non neli kachini. Sir, ningkan abangke la Karbi Youth Festival ahut si ladak ke parking place si kebi. Tangte mo festival ahut parking aphan kasiksak avedetji ma laso? Laga kasiksak tovar matha pon thupo. Itum along le lang thubomlo konat aso. Mala motor gari kepasang thuji. Parking. Parking. Ladak ta penang ke parking longji. Sako along oprek nang lang thupo. Karbi Anglong la gari si nangbat thupi kemat ni. Taralangso eplang le parking a place pinchong pon thudet plus ta pachitang nang ta mene mena. Along oprek pon ni matha pon thupo.